Авия Вениаминовна, висьталӧй, пожалуйста, кыдзи ті помнитанныд, кутшӧмӧн ті помнитанныд бать-мамтӧ? Кор миянлысь батьтӧмӧс нуисны гортысь, меным сэки 11 арӧс на только. Но тайӧ дженьыд олӧмнас ме тӧдлі шуда челядьдыр. Интереснӧй олӧм бур бать-мам дорын. Сиктсаяс мамӧс и батьӧс зэв пыдди пуктылісны. И миянӧс, налысь челядьсӧ, тшӧтш пыдди пуктыны вӧлі. Бур сьӧлӧма тӧждысьысь батьным и сэтшӧм жӧ мывкыдлуна мамным. Нӧшта казьтыштӧй, мыйла тайӧ керкасӧ сійӧ стрӧитліс, кӧні ті ӧні оланныд? Чужан керкаыс ӧд важ нин сійӧ, ёна нин важ, кӧдзыд сэсся. А тайӧ местаыс сылы ёна кажитчӧ, гажа, сӧстӧм сынӧда, пожӧма вӧр, а стрӧитіс, дерт, кӧсйис тані овмӧдчыны, челядьсӧ быдтыны. Да. Кутшӧмӧн ті помнитанныд сійӧ бӧръя войсӧ, кор батьтӧ босьтісны, нуисны? Локтісны сёрӧн рытнас. И челядь кӧнкӧ узян нин вӧлі, а мам оз узь да. Уличаас гольӧдчӧмаӧсь, бать лампа босьтӧма да лэччӧма восьтыны. А сэсся ми садьмим орчча комнатаас матын ӧдзӧс дорас. Неуна коста кодь ӧдзӧсыс да сэті тыдалӧ. Мыйтакӧ. Мам бӧрдӧ, ми музакӧд утар-мӧдар бокас пукалам да бӧрдам. Мам меным шуӧ: пыра.